Nyob zoo, hnub no yog hnub tshiab yom, kuv muaj ib zaj thav pem los yog keeb kwm ntawm peb cov pheb ej Hmoob raws li kuv paub los mus yom, es kuv muab piav rau sawv daws mloog los yog hais tias tej zaum sawv daws yeej paub tab sis kuv tsis tau hnov leej twg piav thiab kuv muab piav rau peb ib tsoom mloog sawv daws. Peb cov pheb ej Hmoob no mas thaum uas nim no pes thib ib tshaj plaws kuv muab piav ua ib qhaab zuj zus los mus no yom. Ces cov pheb ej Hmoob xub thawj thib ib no ces yog cov uas los Suav teb los rau hauv teb chaws Nplog. Ces lub caij ntawd no mas lawv cov pheb ej ntawd no mas yog cov uas nim no tub txawj qeej na. Cov tub txawj qeej, leej twg txawj qeej tshaj plaws ces tus ntawd ces zoo nraug tshaj plaws thiab hluas nkauj nyiam tshaj plaws na. Yog tias tus hluas nkauj no yuav tau tus txiv neej no los yog tus tub hluas no ces yus lub tsev ces muaj nqaij nim no noj yuav luag uas nim no txhua pluas na. Ces cov hluas nkauj nyiam tshaj plaws ces cov tub txawj qeej ces zoo nraug tshaj plaws li. Ces tom qab no ces nws los poob rau uas nim no cov nas npeej na, cov nas npeej tsav tes 28 hnub tua rog na, nyob rau hauv tuam uas nim no Looj Ceeb na. Mas thaum ntawd mas yus niam yus txiv los yog yus tej dab laug lawv piav mas leej twg txawj tsav ua nyoog tes 28 hnub tua rog mas haj yam zoo nraug tshaj plaws mas haib tsis haib li lawm. Ces yog tias yus tsis xyuam xim es yus tej kwv tij na yom, los tej phooj ywg tuaj qiv tau yus cev khaub ncaws los pab qiv yus lub nyuag kaus mom mus tham hluas nkauj xwb ces lawv paub tias cov kaus mom zoo li cas na ces yog kaus mom tub rog lauj los puas yog tias kaus mom ua nom kaus mom tswv es kaus mom xov xa tej ntawd na yom, es ntawd na ces hluas nkauj mas nyiam tshaj plaws ne ces peb cov pheb ej zoo nraug ib phaum yog phaum ntawd na. Ces tas li ntawd kuj yog cov nais thab ham, ces thiaj muaj cov uas nim no yog zoo nraug ntawd na, nws thiaj tau txog ob peb tug poj niam na, lub caij ntawd na yom. So lam caj ntawd ces poob los rau tom uas nim no puag tom qab no mas ib co Hmoob uas nim no qub nom qub tswv, lawv kuj nrog yawg hlob lawv tuaj rau uas mus rau Thaib teb lawm yom. Tab sis mas nim no tshuav cov nyob tom qab es nim no lam ua lub neej dai siav no mas, ces los nyob rau uas hauv pas dej tauv uas lub khaj Nab Naj thib ib na, nyob li lub zos Huaib Diaj, Pam Cab, Poom Xa Tam, Huaib Mob, cov zos muaj txog plaub tsib lub zos no na. Mas cov huam cav na yom, es tus nai uas tsav nkoj cav ntawd na, lawv hu tias huam cav mas zoo nraug tiag tiag li lauj. Tus niam tais twg muaj ntxhais zoo nkauj, ces lawv uas nim no thauj tuaj pais muag ntses tim khaj no ces haj yam, thaum nkoj puv puv lawm ces ua cas los tus niam tais uas nim no muaj ntxhais uas lawv nyiam no na, ces lawv yeej laib kom tus tawm na, es cia uas nim no tus ntxhais no thiab tus niam tais no los zaum qhov chaw ntawd no yom. Ces lawv yeej lub nkoj yog luag lub, lub cav yog luag lub, ces luag yeej muaj xiv tis tua li no yom. Thaum ntawd mas peb cov pheb ej no nws ho zoo nraug ib phaum thiab na, zoo nraug ib phaum thiab, tau niam yau thiab. Muaj tej tug ces nej ib khub kiag na, ib khub kuv tsis hais lawv nkawd lub npe, tam sim no phooj ywg no nws tseem nyob hauv nim no Don Xam Phan 516 qaum pas dej tau ntawd na. Ces nkawd tuaj pais no ces thaum tuaj pais nkoj doi xam tuaj pem uas Huaib Diaj tuaj pem, tuaj pais rau tim khaj no ces lawv thauj ib nkoj neeg yom, puv puv tuaj pais os. Tab sis thaum uas nim no nkawd ob tug hluas nkauj no nkawd tuaj pais os, ces thauj nkoj doi xam na ces lawv tuaj pais txog tim khaj ces mus muag ntses tom Thaj Laj tag ces thaum rov qab los txog ntawd ces nkawd cia li muab nkawd ob tug hluas nkauj nim no thauj los rau pem uas yuav cov Don Pob Zeb na, es yuav los pem uas nim no Huaib Diaj thiab zos Hmoob pem no na, ces nkawd cia thauj ces nkawd tsis yuav neeg na. Ces nkawd muab thauj los ces nkawd los txog pem no ces nkawd muab nkoj coj los nres ntawm dos pob zeb ntawd uas lub ze lub zos Nplog Khej Xoos ntawm qab Khej Noib nram hav na. Ces nkawd los txog tid ces nkawd coj los nres tid ces niag poj niam no mas yeej yog tus hluas nkauj no yom, ib yam li tus poj niam no mas nws tsis paub tias koj ua cas ne yom, tab sis mas ob tug txiv neej ces nkawd los yog ob tug hluas nraug ntawd nkawd muaj ua nim no tswv yim na, ces nkawd muab coj nkoj los nres ces nkawd ua txuj pais muab lub hotel rho ces tiv tsis laib cav na, hais tias, O, ua cas tiv tsis laib cav lawm, peb los so me ntsis no, nim no nuam yaj ncaj ib ce xwb cas tiv tsis laib cav ne no na yom. Ces nkawd cia li a xais qhov no na, ces hluas nkauj los hluas nkauj yeej tsis yog neeg nyiam thiab to thawj thiab los xyov cas qhov no mas yus tsis paub na, rau qhov tias los ob khub xwb ne, ob tug txiv neej ob tug poj niam xwb ne. Ces kuv tus phooj ywg no no mas nws yog hluas nraug, ho muaj ib yawg no mas yawg ntawd mas nws yog ua nim no muaj poj niam lawm no na. Ces nkawd los txog ntawd ces thiaj los ua li puas tas kuv piav ntawd, ces thiaj los pw ntawm lub dos ntawd ib hmo ces, o, thaum pw ces nyias mus puag nyias tus pw lawm yom, ces pw ib hmo ntawd ces tsuav ntsuag ib hmo ntawd ces tag kis ces mam ua txuj pais muab lub cav kho kho, muab lub cav kho kho ces tiv laib cav ces ob tug mam rov qab los, los pob pem zos Hmoob uas pem Huab Dwaj thiab ua nim no Phoom Xav Tas Huab Maub pem no na. Ces mam los txog pem no ces hmo ntawd ces cov Hmoob uas tsis tau nrog nkawd los ntawd na, cov Hmoob ntawd lawv paub tag ne, lawv yeej pom kiag thaum uas lawv nce rau hauv nkoj lawv muaj plaub leeg ntawd khiav los lawm ne, ces lawv pom qhov ntawd ne. Ces cov Hmoob ntawd mam nrog lwm lub huam cav uas los pais, seb pais zos tom qab ntawd na, tom qab lawv los ua ntej ntawd na yom. Ces tag kis ces cov Hmoob nws los txog pem zos no ces niam txiv yeej paub xwb, lawv hais tias ua cas es tsis pom nkawd los es hmo no lawv tsis nrog nej los los ua cas no ces ho tsis pom ob tug no lub cav thiab es los tshwm thiab yog ua cas no ces lawv tias tsis paub li, tab sis thaum peb pom tim kheej mas lawv plaub tug no los lawm na. Ces tag kis ces niam tais yawm txiv npaj tos xwb las. Ces kaj ntug ces cov me los txog pem zos li 8 moo 9 moo ces ob tug nyuag uas niam no hluas nkauj los ob tug nyuag tiab zij tas los txog tsev no ces niam tais yawm txiv ua ntawm ob tug ntxhais ntawd tsuas tias, nag hmo leej twg thauj neb los ntawd lawm? Ces qhia npe tag ces peb los txog nram dos es pob zeb puag nram uas niam no ze Khej Xoom nrad na, es lub cav los tuag nrad lawm ne, es peb thiaj pw nrad ne. Lawv tsuas hais tias tsis hais dab tsi li, rov qab mus na, pais yuav nkawd na, nyias mus yuav nyias tus ntag, txhob los tsev na, no xwb. Neb los tsev mas muaj npam hav loj na, cia pais yuav nkawd xwb ntag, neb twb mus nrog nkawd pw ib hmo lawm no ces hluas nkauj cia li xiav thaj ces cia rov qab pais ua nim no thawj ob niag uas nim no phooj ywg uas hmo ntawd lawv los pw nram dos ib hmo ntawd xwb. Ces laib poj niam xwb na. Ces kuv tus phooj ywg no no mas niaj hnub no tseem nyob ntawm dos Xam Phas tsib ib rau ntawd na, me nyuam kuj loj tag cuag zog tas lawm thiab. Ces cia li laib yuav nws tus hluas nkauj ntawd npaj hais tias teb chaws paub tias lawv pw nram dos ib hmo yom, ho tus uas muaj poj niam ces nkaus mus txog ces hais hais ces nws tus niam loj ua heev na, ces nws cia li uas tsis kam yuav, tsis kam yuav ces thiaj li muab uas tus hluas nkauj, muab nyiaj xa tus hluas nkauj rov qab tuaj rau niam thiab txiv. Ces lawv sib foob sib foob sib hais sib hais ces sib lav sib lav ces nkaus cia li tsum lawm na. Rooj plaub xiab tiav li ntawd, ho tus uas nim no kuv tus npawg uas tus muj uas tsis muaj poj niam ntawd ces nws thiaj laib yuav nws tus. Ces tom qab no nws kuj ua neej zoo thiab, nim no 13 no kuv rov qab mus ntawm zos Don Xam Phas npab tsib ib rau qaum dej tau ntawd, kuv tseem pom yawg, yawg kuj laus thiab nim no kab tias kwv yees 50 tawm xyoo thiab laus, kuv niag lov tas thiab ne. Ces lawv kuj los ua neej li ntawd. Ces dhau ntawd los mus ces peb cov phab ej ces ho zoo nraug rau cov Hmoob uas cov theem mus Thaib teb mus na. Cov theem mus Thaib teb mus mas hluas nkauj mas nyiam tshaj plaws li na. Thaum lawv los, ib yam li kuv muaj ib qho clip es kuv piav rau nej na yom, thaum lawv los pom kiag peb tos uas nim no cov yuav khiav los mus Thaib teb, lawv luag los pom na, cov theem los pom kiag mas lawv tsuas los ntsia kiag seb leej twg muaj ntxhais zoo nkauj, leej twg muaj ntxhais zoo nkauj ces lawv tham xwb os. Ces yog lawv nyiam heev lawm ces lawv hais qhov yuav xwb na. Yog tias lawv los tau los tias niam tais yog koj kam ces kuv coj nej mus tid, kuv tsis yuav nej nyiaj tso, tiam sis kuv yuav koj tus ntxhais no ua niam yau no, lawv yeej hais kiag ntawd na. Ces yog niam tais yawm txiv hais tias kam no ces lawv saib xyuas koj yam zoo txhib xub no. Ces peb chaw peb ej Hmoob ces thaum ntawd nws ho zoo rau cov uas los Thaib teb rov qab los thiab, thaum ntawd mas lawv los Thaib teb los mas muaj muaj hwj xyeej kawg na. Tej tug niag nyob nrim Vib Nais lawv kuj neeg dog dig thiab xwb tab sis lawv los tshwm tid ces peb qhuas qhuas lawv tas zog, lawv mas hais hais tas zog yom. Tsis hais loj puav nyuag lus Thaib thiab, hais loj puav nyuag lus Amelikas ua ntawd thiab mas, cov hluas nkauj mas nyiam tshaj plaws li tsis paub hais li. Ces peb cov uas pheb ej Hmoob mas nws nim no huam ib tshaj ib tshaj ib tshaj los yog tias muaj ib ntus ib ntus nim no zoo zoo nraug no yom. Raws li kuv pom nim no ntawd los mus na. Ho thaum peb tuaj txog Amelikas teb no kwv li yog xyoo uas nim no 89 thaj tsam ntawd los no ces cov no mas yog cov pheb ej Ncu Npas lawm tab sis hluas nkauj ho tsis nyiam li uas thaum nyob Vib Nais lawm na, thiab uas yav uas tim Nplog teb tid lawm. Tab sis thaum ntawd mas cov uas yus yog cov Ncu Npas no yom, Ncu Npas me nyuam tub hluas Ncu Npas mas thaum ntawd mas yus ntsia mas peb cov uas nim no nav kis las uas lawv nyuam qhuav Ncu Npas na, tuaj Ncu Npas keej nyob teb chaws Amelikas no, cov ntawd mas zoo nraug tas tas li xwb na. Nws tus Hmoob mas qhuas tshaj plaws mas yog tus Qham Xuv yom, mas sawv daws qhuas kawg zoo nraug kawg thiab tab sis mas tus ntawd no nws ho tsis zoo nraug rau uas tau hluas nkauj tham pes tsawg lawm. Yeej muaj ib co thiab tau hluas nkauj tham, nim no laib kiag hluas nkauj lawm ces nws mus zov hluas nkauj lawm ces nws tsis rau siab Ncu Npas lawm na, ces nws ib ob xyoos ces nws tsis keej ces nws rog thiab. Tab sis mas lub caij ntawd ces lawv kuj zoo nraug kawg thiab na. Ces nim no kuv zaj uas lus tham pem los yog hais piav txog peb cov pheb ej Hmoob na yom, es zoo nraug ces lub caij ntawd ces los xaus li no ces tom qab no kwv yees hais tias 98 los 97 rov qab los rau uas li 2017 18 ntawd na yom, ces cov zoo nraug ces ho yog peb cov Hmoob Meskas na, peb cov pheb ej Hmoob Meskas pais tim Meskas teb no mus rau tim teb chaws Nplog los yog uas Thaib teb ntawd na yom. Zoo nraug tshaj plaws li los tsis yog kiag tus twg, plab zais zis do pliaj tsawv xwb ntag ces lawv paub paub kawg na na. Lawv ntsia kiag koj mus kev ces lawv paub paub ces tej hluas nkauj los puas tej Hmoob tid paub paub mas, yog tus ntawd mas nyiam tshaj plaws li lawm. Tej hluas nkauj mas hais lus zoo tshaj plaws li yom. Cov nyuag hais lus phem tsawv, ua thaj khw tsawv mas yog cov me nyuam ntxhais nyuam qhuav hlob, nim no tseem tsis tau paub quav dab tsi tsw na. Tej tug nim no ntse kuj ntse, tej tug ruam kuj ruam thiab yom, tab sis cov ntawd mas yog cov tseem muaj ntsis ruam. Ho cov uas laus zog uas nws paub kev khwv na, mas hais lus zoo tag tag li na. Leej twg mus txog mas lawv hais lus mas hais ntaug lees xwb na. Tus aib, tus aib no xwb na. Thaum ntawd peb cov Hmoob Meskas mas zoo nraug kawg nkaus li na. Nws cuag kuj los txog pab nyub npas uas 2018 ntawd es muaj COVID 19 peb mus tsis tau lawm xwb na yom. Ces thiaj li yus me ntsis los tau ob peb xyoos no xwb. Peb cov pheb ej Hmoob mas sawv daws muaj ib leeg muaj ib ntus, ib leeg muaj ib ntus, ib leeg muaj ib ntus uas zoo nraug na yom. Txhua leej txhua tus li na, cov zoo nraug, ho cov tsis zoo nraug no mas yog cov uas lawv yuav tau lawv tus poj niam lawv hlub hlub na, lawv tsis cem na, lawv uas hais tias kuv tau koj lawm ces kuv nrog koj laus na yom. Cov zoo li no mas kuv tias lawv tsis zoo nraug na, tab sis lawv siab zoo. Ho cov uas no zoo zoo nraug no mas nws tham tau lwm tus lwm tus nyiam thiab ne, ces cov no cov kuv tias zoo zoo nraug na. Ces peb nyiaj dollar muaj nqis heev, koj txog tid mas koj mus txog ntawm tej cov Hmoob mas kuv tsis tshua hnov hais na, tab sis Nplog na, Nplog mas koj mus txog ntawm tej mas koj pauv nyiaj tej ntawd mas los pom koj tseem yuav pauv nyiaj xwb mas Nplog yeej los nug yus tias tij laug, mi npai huam nyaij npog los yog tias aib mi npai huam nyaij npog no. Npai huam nyaij no mas yog uas nej cov tsis tau mus mas xyov nej puas paub na, tab sis npai huam nyaij no ces yog uas daim nyiaj pua na, daim nyiaj pua es muaj tus president dab tsi kuv tsis nco qab nws lub npe lawm es nyob daim nyiaj pua qub tsawv ntawd xwb mas, ces Nplog hu daim npai huam nyaij no na. Ces thaum ntawd ces muaj nyiaj dollar mas haib kawg nkaus na kwv tij Hmoob. Peb cov pheb ej thaum ntawd mas yeej haib tas zog li thiab. Mas yus mus txog ces yus txawm tsis tham tham hluas nkauj los yus yeej siab kaj lug, zoo siab hlo li ntag hais tias zoo nkaus lawv muab ntsia peb na no na yom. Koj mus txog tom tej lab a has ces luag yeej luag ntxhi, koj xav noj tus qaib sov qaib loj qaib me los luag yeej muab tag nrho los rau yus na yom. Thiab txuas ntawd lawm mas na thwm peb cov Hmoob Meskas ces luag kuj tsis ua nim no hais lus siab los yog hais lus phem phem pov tseg rau Hmoob Meskas na yom. Thiab na, ces txuas ntawd peb cov phej ej Hmoob Meskas nws ces yog cov uas haib thib ib kiag na, kuv muab luj los mus rau tej lab phaum ntawd na. Ho cov haib thib ob ces cov nas npe thiab cov uas nais thab ham nyob rau Looj Ceeb na, ces yog cov haib thib ob. Ces tej zaum yog cov thib peb no ces yog cov uas nim no them mus Thaib teb mus. Ces mam poob los rau cov thib plaub ces yog cov, tej zaum mas yog cov huam cav uas nyob hauv pas dej tauv ntawd na. Thaum ntawd mas haib tiag tiag li lawv kwv tij los. Es nim no yog leej twg yog tau nim no phaj li tej ntawd ces kuv yeej tias koj yog ib tug phej ej lub sij hawm ntawd li na. Es kuv thiaj, peb cov phej ej Hmoob kuv thiaj tsis tuav npe os. Peb cov phej ej Hmoob zoo nraug thiab keej thiab muaj laj lim tham hluas nkauj thiab. Tham hluas nkauj no koj tsis muaj, hluas nkauj tsis nyiam yus thiab koj tseem hais lus na. Koj thab ntau luag haj yam ntxub yus, mas ua nws zoo li ntawd. Ho cov lawv cov zoo nraug mas ub, tseem tau tej ua nim no meej mom uas raws li pas tas kuv hais no thiab mas hu yus hluas nkauj mas nyiam tshaj plaws li. Yus mas ntshaw luag kawg nkaus li na yom. Rau thaum ntawd yus tseem yau thiab ne, yog thaum ntawd yus loj ib yam lawv no tej zaum yus kuj yog ib tug uas ntawm kuv piav ntawd thiab na. So, tom qab no lam caj peb cov phej Hmoob Meskas ces kuv txuas ntxiv ib qho na, yog peb cov me nas Hmoob Meskas thiab, peb cov me nas Hmoob Meskas pais tim no pais na yom, pais yuav cov uas nim no txiv tim teb chaws Nplog tuaj na, ces lawv yog cov me nas thiab na. Tiam sis poj niam no mas nws haib cov kuv paub haib ces haib thaum cov me nas mus Meskas teb no mus yuav cov txiv teb chaws Nplog tuaj ces thaum ntawd mas cov tub hluas tim Nplog teb mas lawv nib nyoos kawg na. Thaum kuv mus noj peb caug kwv yees li uas xyoo 2010 nim no ntawd ntag na, ces lawv kuj txaj txaj muag thiab cov tub hluas tias yuav poj niam Hmoob Meskas laus tim no na, lawv kuj txaj txaj muag yog tus twg yuav es tuaj txog tom tshav pob lawv qhia zom zaws hais tias, Aib ntawd na, niag ntawd yog niag ua pog Hmoob Meskas laus lawv hais ntawd xwb, yuav es tab tom ua ntaub ntawv tos yog aib ntawd ntag no mas nws tuaj ces nws yeej paub lawm yom, ces nws txaj txaj muag ces lub kaus mom uas tshav puas tau na, es iav dub nciab ntawd ces nws looj rawv tau tsis tshem li os, ces kom luag txhob pom nws na yom. Tab sis mas lawv cov nyob koom zej koom zos ces lawv paub, lawv ntsia kiag koj lub cev thiab koj lub moos taus ces lawv paub na. Ces cov no temperature na, sov txog xya yim caum degree los yeej tsis hle lub kaus mom li na yom. Nyob nyob ib ntsis sov dhau ces muab daim iav uas dub dub uas loj loj khwb ntawd ib nyuag tshem me ntsis kom dim pa zog xwb. Ua li ntawd thiab yom. Tab sis mas txawm li cas los, you know, lawv yeej ua nim no muaj hmoo thiab rau qhov luag los yuav yus mus rau teb chaws vam meej lawm ne yom. Ces txawm yus hluas me ntsis los yus thiaj li tau tus laus zog los thiaj li ok, rau qhov tias yeej tsis muaj lub tias cov neeg mus Meskas teb no zoo nkauj es yog hluas nkauj xwb na yom, kuv xya kuv yim xyoo es los yuav yus tsis muaj li na kwv tij na, muaj los tsawg tsawg tus xwb na. Ho feem ntau mas yeej tsum yog cov uas li Hmoob hais tias nkauj nrab, tej ntawd mas thiaj pais, ho cov txiv neej los yeej muaj ntsis zoo li ntawd thiab. Txiv neej yeej yog cov uas ib nrab neej tej ntawd lawv thiaj pais yuav tid vim tias tus laus zog ces los yuav tus hluas nkauj hluas zog ces luag thiaj kam yuav koj thiab. Yog tias tus hluas nraug tim no 17 18 xyoo los yuav nej cov uas ntxhais tim teb chaws Nplog ces nws tsis muaj na, qhov tias luag muaj luag lub nkauj zoo zoo tim no lawm ces lawv tsis pom txog uas cov hluas nkauj Hmoob Nplog zoo nkauj no yom. Tom qab no kaum li 2017 18 rau yav ntawd nws kuj muaj thiab, muaj cov tub hluas mus teb chaws no mus yuav tau cov ntxhais tim uas teb chaws Nplog es lawv yog single li tsis tau muaj poj niam dua, tiam sis mas nws yog cov uas thov txim hais lo lus siab zog no yog cov muaj ntsis puv xwb na. Ho cov zoo nraug ntxiag duav nqi nqi es nyob teb chaws no lawv yeej muaj tus hluas nkauj nyiam nyiam lawv na ces cov no lawv tsis mus na. So kuv los tham tham li ntawd, tham txog ntawm peb cov phab ej na yom, ces kuv los hais los xaus li no, thaum kawg no thov ua ib tsoom mloog, ua leej twg mloog kuv cov qhov clip no los Thov kom noj qab nyob zoo thiab ua dab tsi los kom tau thiab lwm zaus peb mam qab sib ntsib dua na.